kaldero. Ay, lumutang-lutang. Hindi makita sa ilalim. Guarda quello grande. Sì, hai visto? Sì. 1, 2, No, quello è più grande di Sì. tutti. Eccola. Malaki pa sa iyo. Ang tartaruga hindi kaya. No, quello è più... Ayan, ang daming lalaking isdang yan. Guarda, c'è il ibon. Tatakal doon. Si. Nakabigla ka yata doon. Guarda, sa ibon. Nakabigla ka. Yan gusto niyan ni. Oh, yan. Tarungan dami yun eh. Ato mo. Papakain ng ano, pagong, tartaruga. Yan, ang itik Antipeshi. nila. Ito, sasabi sa itik. Miki. Ah, yun. Miki, ano yun? Tawag doon? Sa Italiano? No, non lo so, non mi ricordo. Sembra tipo papera. Eh, si, Vero. Sì, Papera. papera. Papera? Sì, papera. Papi, papi. Papera. Sì, papera. Stanno sempre vicino a me. Ayun, kainom mo lang. Si content na Mickey. Ay, Miki, ang lalaki na rin. Hindi mo naman malaki na pagkain yun. Hindi ko maliliit na yun. Oo nga, malilit siya, malilit. Ganun tar na. Ito mo naman kung parin. Kaya ba yung tartaruga nila ka nga? Kampag naman ang tartaruga eh. Gawa ng bigat ng bahay. Yung tapon ako eh. Yan, madami. Mickey, vieni qua. Guarda. Quanti pesci? Guarda. Quello grande. Guarda, quello è più grande. Ti piace? Yung tayo uwi, Miki, di doon tatadaan. Bumuli tayo ng isda. Prendi l'insolato e poi dormi qua, va bene? Parco Nord. Dormi qua, va bene? No. Quanti pesci, è vero? Madonna. Ilagay ni Joshua ang akin. Yung tartaruga sa dami. Ayaw ko na mag-ilagay sa kawan. Tartaruga. Guarda, quello è più grande. Hindi ka na sa ngayon. Lang, ay, lang. Oh mio Dio, adesso boh. Asan ang ibon? Poi fanno così veloce. Nasaan ang ibon? È lì. Nakabigla. Ano ka nangyari? Ang ibon sa Italiano. Boh. Nangyari tama niya yung ibon, ay, dami. Ang ganda. No, quello non è ibon. Ibon. Hindi ka pa rin doon. Quello è ibon. Perché questo non è il vecchio. Ibon din yan. Hindi mo naman, isang lalaki ang dami. Ang ganda dito. Oh. Nakaka-relax. Mickey, pianohan baka maubos agad ng pagkain. Oo. Dala-dala, may doon sa kasampayan. Tartaruga. Walang kumpay. Hindi, akin yung puto. Wow, tanti pesci. Sa ulo iba sa ng pawi. Tsaka ano, tartaruga. Sì, tartaruga. Ibon. Yan, ang gusto ng baby. Contenta, Mickey? Sì. E poi fanno così veloce quando cade il cibo. Ang bilis ano. May susunod ko pa susunod eh. Ay, kinakain po lang ano. Tinutuka pa lang ano. Ang isda. Dala mo na isda niya, maliit. Yan ang galit lutang ay. Ay, manmanga. Picturean mo ako, papi. Iba na ang costume. Ay, ang isda. Ako na yun. Hindi, wala
pinipicture ko yung isang tayo naglakad, yung naka-blue. Hindi mo pinicture na ata ko doon. Mickey, guarda. Papa, may nagkano? Ay, diyan. Niki, Vieni. Picture tayo. Dahil, Vieni. Alfa, pero... Ito sa salamin mo. Dahil, Vieni. Hindi na sabi. Pusay dito. Sabi ni Nonay Niki, kasapay. Nang pagkinahulog diyan. Huwag mo naman panapon dyan. Hindi matuto ka. Ay. Tapos ako. Mickey, oh, mga ibon. Nabigyan mo din eh, oh. Yan, bigyan mo. Oh, poverino. Ano? Oh, pwede. Perché loro stanno facendo? Ti sto dando tutto. Diyan ka ra, soto. Morning sun, sarap. Shanti. Nainihira na yung kanang tuhod. Mga tanong lakas pagkakang dandam na dandam. Oo, kayang kainin niya si Mickey ng malaki niyang isda. Kita ka? Ay, mga lalaki nga. May malaki, oh. Troppo grande na naman mo. Eh sì, guarda. Maya pa na yan. Eh sì, Nang, forse. Ayun, tatlong yun. kakalundag pa eh. Ala, sa igiman lang kitang maliliit. Ay, hindi parang bala. Parang balang maliliit. Hindi yung kabilis nga, ano. Sa ligsirang maliit kahit mataas eh. Ay, tamakulundagin. Ilunok na ito, bito. Yung sa maliit. Ay, tutuwa ka ng bata. Natupad na yung wish. Si content na, Mickey. Sì, però adesso è finito i biscotti. Ay. Ninit. Inito? Pag kung pinisi yan, Ha? sa magabolta. Abi, wala na nga. Sobra ka mo magdurog eh, laglagan pa sa sahig. Non c'è più. Punitin mo lang pa konti-konti. Ang patakin diyan. Tingin mo na rin tabi ng sila. Ang dami. Mga pang malalaki, tamad namating malalaking bangyo. Aabot ka naman ibong C'è ka. anche uno grandissimo. Tapos na agad palang biskote, Mickey. Ayun, nakaabot. Di nalubog din pala ang ulo. Anong ganda ng may musungit pulang pula. Lalaki yaw. Oh. Unahan pa uli yung mga mag-anak na yung gala ka din pa ang pupunta sa handaan. Papà! Una tartaruga minuscola tipo così. Dove? Eccola, guarda. Lì. Quella piccolo. Sì, guarda lì. È piccolissima. Guarda kay grande. Sarap. Kapawis. Basta. Com'è, Mickey? Adesso io ho fame. May baon ka? Sì. Manja. Dahil. Karon na rin. Dai. Saluta na. Chachaw na lalagay natin sa... Ciao. Ciao. Si contenta? Sì. E Torniamo poi c'è anche qua. una tartaruga minuscola. Dove? Però si è nascosta. Eccola, guarda. Lì. Sì.
Non la vedi? È così minuscola, è così carina. Ciao mami. Ciao! Ciao Miki. Ciao. Ciao ciao. Guarda, Till next adesso time. sono così lenti perché non vedono Bye cibo. bye. God bless everyone.